позиции! Точка Браво. Точка Альфа. Начало раунда! Центр чист! Начало раунда! Бросаю гранату! Команда Альфа победила!